Ikibazo cyo kuronswa umuyaga nkuba ku musozi Gisovu, zone Kiyenzi, komine Kanyosha, intara ya Bujumbura, ni bimwe mu bihanze abenegihugu bo ngaho ku mitumba itandukanye, kuko ataco bashobora gukora ata muyaga nkuba bafise. Bamwe mu bo twashoboye kuyaga batumenyesheje uko ikibazo cyo kuronswa umuyaga nkuba cifashe. Yamenyesheje ko baronse umugiraneza w'imvukira yaho, Général Inyasi, yadodoye muri Regideso. Ubu hakaba hari amapoto ashika ku 10 aryamye ku Musagara, aho bita kwa Mpinyura, ndetse ko Général Inyasi yabemereye ayandi mapoto ashobora kumanuka agashika ku bitaro mu Gihinga. Kijanye n'umuyaga nkuba hano ku mutumba, twaragira ibibakwe. Général Inyasi yarashoboye nawe kuja kudodora muri Regideso, aradusabira transfo. Amatwi anadusumira no mu vyo tubona, turamaze kubona ko muri zone Kiyenzi tuzoronka transfo zibiri. Hari transfo izoba iri mu Kiyenzi, n'iyindi izoba iri aho bita kwa Tarasisi kuri Eyase. Uyo n'umuyaga nkuba baduhaye uzoba uri muri zone ya Kiyenzi, aho banatubwira ko transfo iri mu Gisovu izosangira Gisovu na Nyamaboko, bishobotse na Rukuba. Hanyuma iri mu Kiyenzi nayo ije muri Ruvumu, Musugi, icereza na Buhina. Ibyo tumaze kubironka, ubwo twarabajije ati: "None ko nyakwigendera Petero Nkuru Nziza, umukuru w'igihugu cacu, yari yaratwemereye umuyaga nkuba?" Ni naco gituma ico tumaze kudodora bace bagerageza kubitwemerera. Nyakubahwa chef de zone amaze gushikayo, ico yarakivuze, tubona kwemererwa. Baca baranatubaza ati: "None burya butsinga bujabuka buvuye kwiriya transfo yo mwikora zijya compteur?" Twaragerageje turanabisigura. Tumaze kubona ko uwo muyaga nkuba ushobora no gutera ama risques ku bantu, kandi tubona ko ingaruka zawo ari nyinshi, turashobora kuwuronka ngaha, mugabo uko umuriro uza siko abenegihugu twe tuvyifuza. Ntitwovuga ko hari n'iterambere turiko turanarangura mu gihe ata muyaga nkuba dufise ngaha, kuko gushika uyu munsi aho twari tugeze, umuriro twari dufise wari umuriro wazanana kw'isengero y'abakatolika mu Gisovu. Nawo waragerageje gusanzara mu bene gihugu, haragira n'igihe uba muke kuko abantu babaye benshi, mugabo tension y'umuriro iciba muke cane. Hacagiraho abene gihugu bamwe bamwe baja hamwe, baragira nk'utu association, baratangura barigurira compteur, guco umuyaga nkuba uramera nk'uyongera gatonyi. Hamaze kuba habo, haca yongera ko n'abandi barongera k'iyindi compteur yabo. Ubu nabo nyene umuriro basa n'abayuyongereyeko, ariko n'ubundi ntabwo vyigeze biduha icizero kinini ku bijanye n'umuyaga nkuba, kuko uwo muyaga nkuba n'ubu turiko turaraba compteur imanitse ibuhonga mwikora. Gushika uyu munsi ngaha twebwe uwo muriro, uravye urutsinga ruza kugira ngo umuriro ushike ino, compteur iri hariya, hariho umuriro uhera mu nzira. Kumbure binatuma kuva saa 1 y'ijoro nshobora gushariza telefone, nta kintu na kimwe. Mbe ndakubaze, Yego. uyu muyaga nkuba mubona uzofata igihe kingana gute kugira abenegihugu bawuronswe? Uwo muyaga nkuba rero, ubu mu kiringo bariko baraduha, twabona ko n'imiburi buri gushika mu kwezi kwa kabiri uwo muriro uzoba wabonetse, kuko icari kigoye, twari dufise amapoto ashika ku 10 aryamye ku Musagara aho bita kwa Mpenura. Ubu unye Général Inyasi yari yatwemereye n'ayandi mapoto ashobora kumanuka agashika hano ku bitaro mu Gihinga. Ariko gushika ubu ntibabona ikibazo aho kiri kugira ngo baronswe umuyaga nkuba nk'abandi. Arongera akamenyesha ko bayaze n'abagiye guhacisha umuriro uzova muri Jiji Murembwe, ko hari ivyo bemeye kubafasha kuri uwo mutumba. Turanababaza ati: "None ko muzozana imizibukiro mukayiduha tigo kuhaca ni vyiza, ubwo muzoduha umuriro?" Baca baradusigira ati: "Umuriro dufise twowugwiza ko kabiri kuwo mukoresha ngaha mu gisagara ca Bujumbura." Ati: "Rero uwo muriro tuzowuzana uce muri ayo matongo yanyu, tubahe n'imizibukiro urengane. Nyuma y'uwo muriro tuzowushikana aho wagenewe mu ma barrages duheze kuwutegura, tuce tugaruka aho twawucishije ku mitumba yanyu bamwe bamwe, uwo muriro tuzoca tugenda tuwusigaho." Rero gushika uno munsi nico cizero twaba dufise, ariko ntituriko turabona ko neza ari ibintu bizoba ejo canke hirya y'ejo. Barongera bagasaba kandi ko hamwe boronka umuyaga nkuba ko botera imbere, kuko basanzwe bafise imyuga ariko ataho boyikorera badafise umuyaga nkuba. Kugira ngo n'iterambere rinahashike, n'abashomeri turi ngaha turi benshi, turashobora no kuronka abantu batuzanira ivyiyumviro. Hari abaja kwiga vyo gusudira, hariho abandi bashoboye gukoresha amamashini ajya pondeuse, ariko tukabura ingene dushobora gukoresha ivyo vyose ata muriro dufise. Iterambere rero rituma. Twe tutariko turanaribona, cyane cyane ku bashomeri ntidushobora guronka n'icizero, kuko nk'ubu uwahejeje gusudira aho hepfo, uno munsi nka twebwe ngaha benshi bariko biga imyuga, ntabona akorera, nta na hatoyi. Muga natwe twobironka ngaha mu Gisovu, twe twotera imbere.